Hoy en día estamos en la era digital del sonido. Escuchamos música por todas partes en cualquier dispositivo, pero el registro tecnológico de la misma y de la voz ha pasado por muchos periodos. Un periodo mecánico inicial, un periodo electrónico, otro magnético, que los que hemos nacido en los 80, pues ese sería nuestro periodo, con las famosas cintas de cassette, y el actual que es digital. Hoy os presento un auténtico bálsamo, las primeras grabaciones de la historia del hombre. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.